Asılında, anam, babam pek vatanperver insanlar edi. Biz Özbekistanda Yangel degen şeerde yaşay edik. Ve sekseninci senesi babam dedi, birinci balamıznı Qırımda doğacamız dep, anamnı mında alasına ketirdi. Anam meni mında Qırımda doğdı, sekseninci senesi Aqmeçitte. Dört aydan soñ kene Özbekistanda qayttı. Ve men dedim, öyle olsa, ana tilini ögrenecem ve qırımtatar filologiya bölügine kirdim. Alla maña qısmet etti Yunus Qandımnen çalışmağa, Ablâz oca Veliyevnen ve daa bir sıra ocalarnen. Ve bir kün Ablâz ocağa dedim, men de ğaliba bir şiirler yazıp qaldırğan edim bir vaqıtları kâğıtlar üstünde dedim. O dedi, ketir baqayım. Men de, özümcesine dedim, baqar da taşlar, bile kitap çıqarmaq meselesi aslında aqılımda yoq edi. Soñ o bir qaç künden ketirdi maña bu kâğıtlarnı, dedi, bunı redaktorlep çıqardım, dedi, endi kitap çıqaracağım.